Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Ob hnub no ces tshav ntuj na, los nag tau yuav luag ib as thiv no ces hnub no thiab nag hmo tshav ntuj kub kawg li thiab. Raws li qhov peb pom na, txawm xov tooj xwb thaij tsis tshua pom no los nej siab ntev thiab. Ces tam sim kuv tuaj txog qhov no ces qhov no yog ib thaj qub teb na. Thaj qub teb tsaib no lawv yeej ua tag, xyoo no lawv muab tso tseg ces cov no ces peb hu txiv pos daj na, txiv pos daj. Ntawm peb Hmoob ces yog txiv pos daj na. Ho pem no muaj txiv qhaus, muaj huab ncua, muaj ntau yam li. Thiab cov ntawm no ces cov kiab ntawd na, cov ntawm no ces txiv pos qus na, txi txi heev li na, txi txi kawg nkaus li. Qhov no lawm pem muaj ntau, puag pem no kuj muaj peb tsob thiab. Tam sim tshav kub ces twb yog sij hawm twb yog 10 moos nrab lawm, 10 moos 30 ces kuv yuav mus tsev. Kuv yuav pib mus tsev. Ces tiam sis no kuv mus qhov no tid, ho pom xwb na, cov pos txiv pos daj na, ho muaj huab ncua tej thiab. Txoob, tsob no yog txoob, txiv txoob, cov txiv txoob mab noj thiab cov no, muaj nas noj thiab ntsooj noj thiab tab sis mas lub caij ces nws thiab tsob no ces nws tsis tau txi, tseem yog me nyuam txoob xwb. Ub, muaj pos na, cov no peb hu ua txiv pos dub na, cov no txiv pos dub lossis txiv pos tshauv. Cov ntawm no ces peb hu ua pos daj, pos daj ces yam no kiag xwb na. Nyob nej lwm teb chaws kuv tsis paub tias nej hu li cas, tab sis peb teb chaws no ces hu pos daj no. Ub, fab kawg li, kuv tsis paub tias kuv yuav mus li cas kuv yuav mus tau tid. Kuv yuav mus nram hav zoov no mus na. Pem tshav kub los tshav kub thiab fab los fab. Ces mus nram hav zoov no mus. Nram hav zoov ces nws txawv los na, txog pem qub zos na. Twm tej ces lawv tso twm, twm muab tsawb noj tag, tej tsawb nyuam qhuav hlav kaum no xwb. Muaj qhaus thiab. Tej no yog txiv qhaus na, txiv qhaus tab sis mas lawv muab cov txiv coj hlais tag lawm. Kuv coj peb noj txiv qhaus no. Ub, muaj ib tug kab yaj tid, kuv coj peb noj txiv qhaus. No kiag seb pom qab ub. Tev thaum peb tev tev no kiag. Cov no tsis tawg li as. Tau kiag ntag, noj pom qab. Qab tshaj plaws na. Tab sis kuv qhov ncauj mob mob tawm tawm ces hais lus los tsis meej pes tsawg. Noj ub no no los noj nyuaj kawg nkaus li thiab. Ces nej yuav pom kuv hais zaj no ces txawv dua, nej tias ib txhia tias kuv hais lus tsis meej pem pes tsawg lossis tias hais lus tsis meej li na. Tab sis nej txhob xav li ntawd, twb yog kuv qhov ncauj kuv tus nplaig na, tawm tawm pob ces mob mob ces kuv thiaj hais li no xwb. Yeej sib zog hais thiab tab sis mas mob kawg ces yeej noj tsis tau dab tsi noj, nyuaj kawg nkaus na. Ces raug mob, qhov ncauj tawm mob thiab, tseem muaj ntsis mob qa thiab, kuv tus tub kuj raug mob thiab. Nyuaj, nyuaj kawg. Yog kuv mus qhov no tiag na, cov qub teb ces lawv tso tau ib xyoos xwb tiam sis mas ntoo loj kawg li. Ntoo loj thiab. Nws ntxoo no mas thiaj pom tias nws zoo cas rau peb sawv daws tau saib tab sis mas pom tas tshav kub kub ces tsis haib li. Ub, tab sis no kuv mus twg mus, tsis paub tias qhov twg thiaj tau kev na. Ob no ces peb Hmoob ntawm zos no tab tom hlais nplej zom zaws na. Muaj sij hawm muaj caij nyoog, tej hnub kuv khoom hlais nplej no ces kuv thaij rau peb saib thiab. Kuv coj peb mus saib nas noj txiv qhib thiab ntau yam na. Yuav txog tom ntej ces kuv coj peb mus saib nas noj txiv qhib thiab coj peb mus saib kwv tij neej tsa tej hlais nplej ntos nplej li cas. Ntawd ces muaj lub pob tsawb liab no na. Tus tsev no thaum txiv ces twb siav siav heev li na. Tus no txoob kiag na, tus txoob puas tas, txoob mos xwb no yom, txoob mos thiab xwb. Kab kuj tsis tau noj ne, tus me me. Ho cov nplooj loj ntawd ces teb chaws ces peb tsis paub hu cas na, tab sis peb teb chaws lawv hu ua zaub kig na. Yam zaub kig no mas yog yam kub mob tag nrho li. Txhob nphav rau yus cov no xwb na. Yus tus cov laus los, neeg laus no los yeej khaws mob li ntag, mob tag twb yuav nyuaj tsis tau li ntag. Yog tias kub koj ntau mas yeej nyuaj los yeej tau zoo thiab, mob kawg. Kuj ua tias nws mob tag kuj zoo thiab xwb mas tab sis mas nws mob ntev tsawv na, tsis yog mob ib chim lossis ib ob nas this tej zoo, nws mob ib hnub ob hnub li thiab. Tab sis kuv los rau no ces fab kawg li. Ntshe kuv yuav ua tiag mus qhov no pem toj, no saib puas tau kev mus. Tam sim ces tshaib plab kawg nkaus li, tag kis no los kuj tsis naj tshais li thiab ces kuj cia li tuaj xwb ces tshaib plab li. Tab sis tab su lawm ces tshaib plab kawg, tshav kub kawg nkaus. Saib na, ntuj mas ntsuab xiab xwb, huab mas tsawg tsawg li no xwb, nag hmo mas tsis muaj huab li no tab sis mas hnub no tseem muaj huab ntsis los nag hmo thiab. Tam sim ces kuv mus qhov no tom no lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov uas mus tau zoo lawm ces nej tsis paub tias peb cov nyob tseem txom nyem na. Hais kiag tias peb teb chaws no ces yeej yog feem ntau yeej yog khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb, hauv koj daim liaj koj daim teb thiab pem hav zoov hav tsuag ntau thiab na. Los ntawm koj lub dag zog kev khwv nkaus xwb. Ho lwm teb chaws ces lawv yuav khwv noj khwv haus ntawm lub tswv yim ntau xwb. Tsis ua cas, txawm yuav khwv li cas los tsis nyob ntawm yus lub peev xwm khwv na yom. Qhov zoo tshaj ces peb txhob mus ua txhaum kev txhaum cai ntawm tej nom tej tswv xwb ces yuav nyiam khwv li cas los ib meem khwv li thiab. Tam sim no ces kuv los no nws quaj quaj tim no tuaj. Kuv tua ib tug noog coj mus rau kuv tus me tub na. Noog pem na. Tam sim no ces kuv los txog txoj kev ces kuv pib mus tsev xwb lauj. Qhov yog mas qab kawg nkaus li. Kuv hais rau nej tias ib txhia tias kuv yuav koob thaij no tab sis mas lub neej no yuav tsis tau, tseem tsis tau tau na. Yuav tseg ntev ob xyoos li thiab mas kuv mam li yuav lub koob thaij no rau qhov nyiaj los tsis muaj nyiaj li. Thiab yog tias yus muab kev ntej yus ntiag tug mus xwb no ces yus yeej tsis muaj ib npib ib xus rau ntawm yus li ces yeej yuav tsis tau li thiab na. Ces kuv yuav tos ntev mus ntev tuaj kom kuv npaj tau ntsis thiab mas kuv mam yuav. Cov no ces yog txiv qhaum na, cov puas tas peb pom ces nws twb siav os no ces tsis tau siav na, no na, ntsuab ntsuab na, ces ntsuab tsis tau siav. Tam no ces kuv yuav mus ntawm no. Tsob no los kuj yog ib tsob me nyuam txoob, me nyuam txoob liab, tsis yog txoob mam lwj na, txoob liab. Tam sim no ces kuv coj peb mus qhov no lawm tod, peb mus taug txoj kev me ntsis rau rau no mus. Txoj no ces coj peb mus, kuv yuav mus tsev no, kuv coj peb taug ua ntu zus mus ntag. Tsob no ces toov laj tiag ne, peb teb chaws toov laj no. Teb chaws mas nej yuav hu li cas xij, nyias hu nyias, tsis paub tias nej hu li cas thiab yom. Kuv tias toov laj no ces nej hu tsis hu toov laj, feem ntau mas tsob no yeej toov laj xwb, toov laj nkaus xwb tsis muaj dab tsi hais thiab yom. Yam ntoo mas kuv tsis paub tab yam toov laj no mas kav theej no, plawv kav theej, nej hu yeej kav theej, toov laj nkaus thiab txoob nkaus tsis muaj dab tsi tshaj qhov kuv hais no. Kuv yuav mus nram no, Kuv coj peb mus xyuas tej nyuag lawv kaw, tej ntoo lawv twb kaw dhau los na. Txoj kev phem phem thiab ces nqis hav xwb ces yuav tav ua ntsug na, cov co na. Cov kwv tij lawv tau muab kaw mus muag los yog kaw mus siv tsis paub li na. Ntau mus siv yuav yog muag, yuav yog muag xwb yom. Hmoob Nyab Laj ces nej yeej paub tias kuv hais ntawd ces yeej yog muag ntau xwb no. Tab sis cov tsis muaj no ces yeej tsis kam mus kaw li na. Tsis muaj maiv thiab, lawv mus kaw los lawv kaw tsawg tsawg xwb ces lawv yeej tsis hais rau yus na. Tej ces fab fab kawg nkag nkaus, nkag xwb. Muab pom, muab pom, muab nrog qhov twg qhov xwb. Ub, tom no fab kawg li os. Tag kis ces kuv tuaj qhov no nrad na. Tag kis ces kuv tuaj kuv mus qhov no hauv os. Ces kuv mus ib dav su nkaus no, laus li no kuv mam los txog qhov no. Ub, phem kawg tag kis no. Yeej tsis zoo na. Nce nqes nce nqes xwb. Tag kis no mus nyuaj kawg li os. Xyov tag kis tuaj li cas thiab lauj. Tuaj li cas ib zaug mus tsis tau li os. Nyuaj tshaj li na. Mej yeej pom tias kuv mus mas nyuaj kawg nkaus li, mus tsis tau hlo li. Nce nqes nce nqes xwb. Tam sim no ces kuv tseem mus qhov no los puag nrad na. Qhov no los nrad thiab. Sib caum caum saib mus na, saib kuv ho mus zoo li cas na. Ub, mus nyuaj tiag tiag, tsis yog dag na. Ces mus nyuaj nyuaj ces kuv tsis thaij qhov kuv mus no hauv lawm. Ces mus txog puag nram yuav, qhov twg zoo thaij ces kuv mam thaij rau peb saib xwb, qhov no hauv ces nws ntxhab dhau lawm thiab nws daig dhau ces, daig daig ces kuv tsis thaij na.